mā te ʻoro, mā te ʻoro ānei, tē vai ra tōna auraʻa. ʻUa topa ʻo Pāpā Tama i roto i teie tahora, ʻāfaʻihia ʻōna i te tai. ʻUa faʻahoʻihia mai rā. Te vāhi maitaʻi, faʻahoʻi mai te Atua iāna. Te taʻatoʻaraʻa o tōna tino i roto i tōna ʻutuāfare. Te reira te mea e tāpeʻa mai. Terā mai Pāpara, tē heva ra te mau mero o teie nei pupu tiare rau, te tino o Pāpā Tama tei paremo i roto i te tahora nō Mateoro, ʻitehia mai i teie mahana nei i tua noa aʻe, ʻāreʻa te nūnaʻa e pārahi ra i uta atu i te ʻāfaʻa Temarua, tē piʻi nei tō te hau fenua, ʻia haʻapaʻarihia te mau paturaʻa hiti tahora. ʻEiaha e haʻapeʻapeʻa, te hiʻopoʻa ra mātou iā Moruroa, e reo teie mai roto mai te hau farāni i mua i te mau tiʻamana, e pātoʻi nei te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, ʻaita te tāvini huiraʻatira i tiʻaturi roa ra i te parau, mai roto mai te hau farāni. Haere atoʻa tātou hoa here mai Toʻatā i te ʻeheʻehe nei i roto i te ʻāruʻi hopeʻa o te heiva taureʻa. Haʻuti nō te pō, Tataʻaone e ʻo Tarava, nā Vaitiare Nauta tātou e faʻataʻa mai. Mātaro atoʻahia ra i te mau pō tāpati atoʻa tā tātou nei ʻāpī tūʻaro tāpaʻohia nō te ʻeheʻehe nei, te tāpito Tāpōnei Fatauʻa. Haʻafaufaʻa atoʻa mai ra tātou i te tuhaʻa o te hōrue, nā reira atoʻa te hoeraʻa vitiviti. Terā mai, ʻutuāfare Māʻohi, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō tāpati nei 10 nō teie ʻāvaʻe Māti, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haere roa tātou i Papara, nā roto i teie nei ʻati o tei tupu i nā pō nei, e i teie pāpeʻapeʻa nei, maʻiri te hora 10 tē ʻiteraʻahia mai te tino o Pāpā Tama. Taʻata teie mātau maitaʻihia i roto i te ʻoire nō Papara, e i roto atoʻa ra i te tuhaʻa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa o te tiare, i roto hoʻi i te mau faʻanahoraʻa o tei ravehia mai e ana, i roto i te oraraʻa o tōna ʻutuāfare, fārerei roa atu mātou i teie nei tāʻatiraʻa tiare rau i te mea, mahana hopeʻa hoʻi teie nā rātou nō tā rātou faʻaʻiteʻiteraʻa, terā mai mau tātararaʻa huru atu. Mahana faʻaʻiteʻiteraʻa hopeʻa hoʻi teie nā tiare rau, ʻua hau i te 10 matahiti tō Pāpā Tama i roto i teie ʻāmuitahiraʻa. Teie tāna mau tiare, faʻahoʻihia nei tō te ʻōpū fētiʻi. ʻĀreʻa teie ʻāmuitahiraʻa ʻaita atu e parau rahi i roto i tō rātou vaha. Teie pāpā, te ʻohipa tanu tiare, mea itoito roa ʻōna. ʻAravihi atoʻa nō te hoʻo, ʻaravihi atoʻa nō te paraparau i te hoani. Noaʻa tāna moni, tōna noa reo, tāna paraparau. Mea itoito roa te pāpā i teie nei parau. Teie taua tahora papa i reira ʻoia i te toparaʻa i nā pō nei, tupu atu ai te mau māʻimiraʻa tae mai ai teie pāpeʻapeʻa nei. Béatrice Le Gaec, ʻua mātau i teie metua, ʻua ʻite atoʻa ra i te parau o teie tahora pape. ʻA tahi roa ra i parari faʻahou e te vāhi maere noa, mea maitaʻi te reva i tātahi, e te uta te haʻaputuraʻa, te pape, e te parariraʻa, ʻaita paha te mau ʻutuāfare i ineine, i tupu mai e teie ʻohipa. Terā rā, ʻaita tā tātou i reira, nā te nātura tēnā, e? Te parau nō te pape, te parauhia ra e te pape, nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa te taʻata. E ʻere i roto iā Papara noa, ʻo Pāpā Tama, e faʻaʻiteʻite i tāna mau tiare, e māʻa hotu, i roto atoʻa ra, iā Heitinirau. ʻAita e ʻimiraʻa moni rāpae atu ki tiare. Terā noa tā rātou ʻimiraʻa tiare. Haere mai nei tāna mau tamariʻi, ʻua taureʻareʻa, ʻua metuahia i teie mahana, terā atoʻa tā rātou ʻimiraʻa. Hoʻo i te tiare. Nō reira, mea māuiui roa ʻino ʻia feruri noa paʻi ʻoe te oraraʻa o teie metua tāne, tōna ʻutuāfare, te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia nehenehe rātou e ora mai, e tae roa mai teie mahana. E ʻere teie te ʻati pohe mātāmua i roto i te tahora pape nō Mateoro, ʻaore rā Mateʻoro, hōʻē atoʻa rā tamariʻi tei faʻaruʻe i ʻō nei. Terā mai, pae o te ʻōpū fētiʻi, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha. Haere tātou i uta i te ʻāfaʻa o Temarua, te nohoraʻa hoʻi o teie metua tāne, nā roto i te ua pūai i nā pō nei, ʻua fifi atoʻa te mau ʻutuāfare e ora ra i nā pae piti o teie nei tahora pape nō Mateoro, ʻaore rā Mateʻoro, fifi atoʻa ra te pae o te pape, parari hoʻi te ʻāuri pape, nā reira atoʻa te purōmu, ʻua paohia i te pape, terā mai ā te mau haʻapāpūraʻa huru atu. ʻA tahi roa riʻariʻa ai. ʻA tahi roa riʻariʻa, i tō riʻariʻa tī taʻata paʻari nei tātou. Nō te tamariʻi rā, te rahi tamariʻi. ʻUa hau i te 30 matahiti tō Irima oraraʻa i te ʻāfaʻa nō Temarua. Fenua faʻaʻapu teie e fatuhia e 32 rahiraʻa fatu fenua. Purōmu Fētiʻi, i teie nā pae o te tahora pape nei, hau riʻi i te 20 ʻutuāfare i teie noa pae. Parariraʻa o Mateoro i nā pō nei, ʻeita e moʻehia iāna. Terā tahora pape, faʻaʻite atu ai iā ʻōrua mata, ʻa tahi roa e ʻite ai. Terā matahiti e 2008, parariraʻa mai terā tahora, e ʻenemi teie, ē? Teie rā parariraʻa mai, haʻamata mai te hora 6, te ahiahi. E ʻenemi pūai. Tae rā mai rā terā hora, hora 7 e te ʻāfa, e ʻene te ʻōfaʻi e mea topa riʻiriʻi, ā, mea tarara te ʻōfaʻi. E ʻua taʻuma haʻakata te mea, te ʻānāvai pape, te haereraʻa mai e teie purōmu. Mai nā pō nei, e i teie poʻipoʻi nei, ʻua tono mai tō te mau paturaʻa rarahi tōna faʻatere, rave ʻohipa ia Philippe Toa, nō te raveraʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa. ʻAita e fifi mai terā rō. Fifi riʻi vau ia, te tahi mau vāhi, marū atoʻa hoʻi, ʻaore rā pau mai te fenua, ʻia rā mai teie. Teie, ʻa tahi atoʻa rā ʻua ʻite mai teie te huru, tuahōʻē te tahora teie vāhi. Mai mua ra, ʻaita. ʻUa ʻite ʻōrua, tō ʻōrua taeraʻa mai i teie mahana, terā te hōhoʻa, tā ʻōrua i ʻite ra. ʻAre? Pūai te pape, ʻaita e purōmu ʻaha tō te mau taʻata, terā nā pae e piti. ʻAita e purōmu ʻaha tō rātou. Parari te purōmu. Teie nei, e aha te ʻohipa e rave i teie mahana? Te ʻohipa e rave i teie mahana, te teitei-raʻa ia te ʻohipa i mua i te aro o te mau faʻatere hau. Te fifi i teie mahana, te purōmu, te pape atoʻa, ʻua mutu hoʻi te ʻāuri, tā teie ʻutuāfare e piʻi nei tō te faʻatereraʻa o te fenua. Nō te mea i Fort-Eau rātou i feruri mai, tē vai ra te tamariʻi i pou mai nā ʻō mai nā uta mai haere te haʻapiʻiraʻa. Ā? Tē vai ra. E ʻita atoʻa e mātou e hiʻo noa atoʻa i te mau tamariʻi ʻia fifi. Ā? Tē vai ra e pou mai ra. Nā uta mai haere te haʻapiʻiraʻa. Nā te pae pou atoʻa mai te tamariʻi haere te haʻapiʻiraʻa. Ē. Terā mai hoa here mā, vaiiho roa tātou i teie nei tumu parau, haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te pae o te hīroʻa tumu, vauvauhia te parau o te mau faufaʻa tumu māʻohi a te UNESCO, haʻamana-roa-hia te tāpuraraʻa o te faufaʻa tumu a te henua ʻEnana, i teie mau ʻāvaʻe haerehia atu nei tātou ā i te pae o te ʻori Tahiti, tītau faʻahouhia ra i te tōmite hiʻopoʻa nō Farāni, i te tāpura i te reira, mai te tātarahia mai nō tātou i te ruʻi, nā Papa e piti Sam Teinaʻore, Nicolas Perez. Matahiti 2018 rā te taime mātāmua roa i tuʻuhia te ʻori Tahiti i mua i te tōmite hiʻopoʻa nō te fenua Farāni, hou ʻa tuʻuhia i mua i te pū UNESCO, ʻaita i tāpeʻahia te tumu, ʻaita paha i haʻapāpū maitaʻihia te tahi mau tuhaʻa o te mau puʻe parau e anihia e te tōmite hiʻopoʻa, tē tiʻaturi nei te faʻatere nō te fare upa rau, e manuia rātou teie taime. E paʻari mai te ʻohipa tā mātou i rave mai, i mua i te tōmite, ʻua anihani, tē vai ra te mau aniraʻa tā rātou i hōroʻa mai, ʻua pāhono atu mātou, e ʻua parau atu mātou ia rātou, te maitaʻi o te ʻori Tahiti i roto i te oraraʻa o te taʻata Tahiti, o te māʻohi. Nō te parau ānei o te reo, nō te parau ānei o te rohi pehe, nō te parau ānei te pārururaʻa o te natura, e te maitaʻi o te ea, e ʻua tiʻaturi nei au, ʻua faʻaroʻo mai rātou teie mau faʻanahoraʻa tā mātou i hōroʻa atu i roto ia rātou. Tei te tuhaʻa mātāmua roa te parau nō te tāpuraraʻa te ʻori Tahiti i te pū UNESCO, i te mau matahiti atoʻa, rave rahi mau faufaʻa tumu e tuʻuhia i mua i te tōmite hiʻopoʻa nō te fenua Farāni, hōʻē aniraʻa tā rātou e māʻiti, e tuʻu roa i mua i te tōmite hiʻopoʻa nō te pū UNESCO o te ao nei. Tē vai ra hoʻi ia te ʻori Tahiti, tē vai atoʻa ra te cognac, tē vai atoʻa ra te pūʻohu rima piʻihia te ganterie de Millau, e tē vai atoʻa ra hōʻē ʻori nō te fenua Guyane. E i te ʻāfaraʻa nō te ʻāvaʻe nō ʻEperēra, e riro tātou e ʻite ē, ʻo vai te fenua, ʻo vai paʻi ia te ʻohipa i tāpeʻahia mai, ʻua tāpeʻahia ānei rā tā tātou ʻori Tahiti, ʻaore rā ʻaita. I te ʻāfaraʻa ia nō ʻEperēra tātou e ʻite ē. I te pae o te faufaʻa tumu nō te henua ʻEnata, i te hopeʻa o te ʻāvaʻe Tiurai, e haʻamana-roa-hia te reira i niʻa i te tāpura o te pū UNESCO. Terā mai hoa here, mai roto noa tātou i te tuhaʻa o te faufaʻa tumu i toʻata atoʻa tātou nō te ua i nā pō nei, ʻaita te taʻatoʻaraʻa o nā pupu e maha i ō i roto i tā rātou faʻanahoraʻa. Te auraʻa i nā pō nei, te pū Fraternité o Mahina tei haʻuti i teie ra pō, tāone o Tarava. Tarava, ʻo ʻoia te ʻaito o te 9 taureʻa i te matahiti i haerehia mai tātou. I Toʻata, tē fāriʻi nei tātou i tō tātou nei pāpaʻi veʻa Vaitiare, Nauta Vaitiare, ʻia ora i te fārereiraʻa i teie ʻāruʻi, ʻāruʻi hopeʻa hoʻi teie, hau te ʻōpereraʻa. ʻOia, ʻua faʻataʻahia teie ʻāruʻi i nā pō ra, ʻaita rā i tupu i te mea hoʻi, ʻua tupu, ʻua topa mai te ua i nā pō ra, terā rā, i teie mahana, maitaʻi te mahana, rāveʻa atoʻa ia teie nō te faʻatupuraʻa ia i teie ʻōpereraʻa rē, ʻōpereraʻa rē ʻo tei faʻataʻahia e te tōmite hiʻopoʻa i te mea hoʻi teie pō, 11 rē e ʻōperehia nā niʻa i te mau pupu o tē upoʻotiʻa mai nō te heiva taureʻa. Te vāhi pāpū, e piti rē taʻa ʻē mau, mai roto mai i te tōmite hiʻopoʻa o tei pūpūhia atu, nā rātou e māʻiti ʻo vai te pupu o tā rātou e hinaʻaro nei e faʻatae atu i teie rē, teie rē taʻa ʻē, prix spécial ʻia parauhia, teie rā, i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa i teie pō, tē tae marū noa mai ra te taʻata nō te haere mai e mātaʻitaʻi, e faʻahaʻamanaʻo atu vau iā ʻoutou, e faʻanahoraʻa tāmoni ʻore teie nō teie pō, teie rā, tītauhia ʻoutou e haere e tiʻi i tā ʻoutou nei tīteti hau ʻa tomo roa mai ai i roto iā Toʻatā nei. I muri mai iāʻu ʻua tae atoʻa mai te hōʻē pae o te mau tōmite hiʻopoʻa, te mau mero nō te tōmite hiʻopoʻa, ʻua ʻite atu vau iā Poerava Taea ʻo tei pārahi i niʻa i tōna pārahiraʻa tōmite hiʻopoʻa, ʻāreʻa rā nō te toeʻa, tē tae marū noa mai ra rātou. E iritihia teie faʻanahoraʻa, faʻahaʻamanaʻo atu vau iā tātou, e heiva taureʻa teie, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa i te 80raʻa o te matahiti o Henri Hiro, inaha hoʻi fānauhia i te matahiti 1944, e teie ia te 80raʻa o te matahiti ʻa faʻahanahanahia ai tōna parau. Nō reira, teie taime nei, tē taʻi noa ra te tōʻere i muri mai iāʻu, ʻa tae mai ai te huiraʻatira e haere mai mātaʻitaʻi, e tīaʻi tātou ʻārauaʻe, ʻo vai te pupu e manuia mai, faʻahaʻamanaʻo atu vau iā ʻoutou, 13 rahiraʻa rātou i tataʻu i teie matahiti, ʻārauaʻe tātou e pāpū roa ai, ʻo vai te upoʻotiʻa, e ʻo tei manuia i teie heiva tūʻaro, mai ʻō nei atu i Toʻatā, Vaitiare Nauta, nā Tino TV. Māuruuru maitaʻi Vaitiare nō teie heiva taureʻa, ʻārauaʻe ia tātou e pāpū atu ai te ʻaito i teie matahiti. Taui tā tātou nei tumu parau, faʻaara atu nā ʻoe i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua tere nā tō te hau fenua, mau tiʻamana atoʻa ra o te tāvini huiraʻatira, te mau tāʻatiraʻa, mau rave ʻohipa tahito, i Moruroa inanahi nei, mea tītau manihinihia i tō te hau farāni nō te faʻaroʻoraʻa i te tōmite tiʻaʻau, parau hoʻi ra ʻo Teito Atomi, CEA i reo farāni, e faʻahiti na, tē tupu maitaʻi ra te mau hiʻopoʻaraʻa o te mau viʻiviʻi atomi e vai ra i Moruroa, nā reira atoʻa faʻaʻite atu faʻahaʻapāpūraʻa hau roa atu, Esther Parau Cordet. I niʻa i te manua te nuʻu moana Bougainville, tē vauvau nei teie taote raʻatira nō te CEA i tāna mau rāveʻa nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau viʻiviʻi atomi, e te heʻeraʻa o te mau toʻa nō Moruroa e Fangataufa. I au tāna mau nūmera, ʻaita e fifi rahi. Il y avait eu des études. ʻUa tupu na te mau hiʻopoʻaraʻa e haʻapararehia i niʻa i te mau tāmatamataraʻa atomi e tūriʻi nei i niʻa i te mau rāveʻa pāpū. Tāʻu e tāpeʻa, tā teie taote, ʻōna te raʻatira nō te pae nō te mitoraʻa te atomi i ʻō nei, e aha te ʻohipa tāna i parau mai. ʻAita e fifi mai te peu ʻaita ʻoe e haere i te mau vāhi o te viʻiviʻi. Tāpaʻo ia tē vai ra te mau vāhi tē vai noa hoʻi ra te viʻiviʻi. Ils ont gradué les, voilà, les niveaux de risque, donc. ʻUa faʻaitohia nā rātou i te mau fifi, ʻua hinaʻaro vau ʻia iritihia mai tōna auraʻa, e ʻia tātara-atoʻa-hia mai te parau nō te mau vairaʻa atomi, ʻaita te mau pāhonoraʻa e tūʻati ra i niʻa i te mau parau o tei pāpeʻehia. ʻUa faʻaroʻo ʻatā noa te mau tiʻamana o tē pātoʻi noa nei i te mau tāmatamataraʻa atomi i te mau parau nō roto mai te hau nui. Nō rātou, ʻaita te pehe a te hau farāni i taui. C'est un moment qui était fort aujourd'hui. Taime faufaʻa roa tāʻu i ora nei i teie mahana. Nō te parau ra ē, tē hōroʻa ra vau i tōʻu tiʻaturiraʻa, eʻita tāʻu e nehenehe, tau matahiti tō rātou haʻavare-noa-raʻa. Hinaʻaro vau e tiʻaturi nō te faʻahou nā muri i te hau nui, i te mea māuʻa te taime e vai noa i roto i te riri. C'est un devoir, en tout cas, de rester ici et de surveiller. E hopoiʻa teie nā mātou i te hiʻopoʻa i ʻō nei nō te pāruru iho ā rā i te nūnaʻa nō Tureia, e riro i te haʻafifihia i te hōʻē ʻare 3 mētera te teitei. ʻUa tāhōʻē te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa, i mua i te ʻōfaʻi haʻamanaʻoraʻa i nā rave ʻohipa e toru, ʻo tē faʻaruʻe mai, ʻa 60 matahiti i teie nei, nā mua aʻe i te mau tāmatamataraʻa atomi. Te ʻohipa rā o Albert Pedebernardet e tōna mau hoa Rātaro Toaʻe e Petero Teputahi i niʻa i te paturaʻa o teie pā huna Denise i haruru ai te paʻurā. Tei Fangataufa vau i te faʻaroʻoraʻa ē, ʻua parari te hōʻē mea, hōʻē tūputa i roto i teie vāhi, nā reira ē ʻua faʻaruʻe mai e toru taʻata. Nā ʻō atu ra ʻia, manaʻo nei au e tōʻu paraʻa mūtoʻi, tōʻu paraʻa hoa. ʻAuhia mai nā ʻaita mau feiā hopu e, nō teie paʻi kānara nei, hāmanihia nā teie peʻe, ʻa haere i roto i te moana. Terā ia, terā ia e toru hoʻi te iʻoa. I roto i tāna ʻōrero, faʻaroʻohia te ʻati marara i te parauraʻa ē, nā te mauhaʻa ʻātōmī i faʻatupu i te hau 70 matahiti teie rā, ʻua hoʻi mai te mau tamaʻi nā te ao nei. Nā mai, nō teie nei tere, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai tā tātou ʻāpī tūʻaro nō teie hopeʻa hepetoma nei, tāpito tāpō nei ʻo tei tupu nei Fatau, ʻa hiʻo atoʻa mai ra tātou i te hōrue, ʻa haʻafaʻafaʻa atoʻa mai ra tātou i te hueraʻa vitiviti inanahi nei, tumu parau faʻaineinehia mai Naya Bennett, e tā tātou pupu ʻohipa, ʻo te mau pāpaʻi veʻa nō te tūʻaro. Mai te 9 tae atu i te 14 matahiti, 45 atoʻa ra tamahine tei ʻāmui atu i Fatauʻa nō te tataʻuraʻa Open ʻAito Vahine. Taʻa ʻē noa atu te tataʻuraʻa i au te faito kiro tātaʻitahi, faʻataʻa atoʻahia te tahi tataʻuraʻa e ʻānoʻihia te faito kiro. Nā roto i teie faʻanahoraʻa ʻua faʻatupuhia 150 tāpitoraʻa. Rāveʻa teie nō te mau māʻona nō te fārerei i te tahi atu mau tamahine tā rātou i ʻore i mātau, te faʻanavaʻiraʻa i te ʻaravihi e nō te faʻatianiani atu ā i teie tūʻaro i pīhaʻi iho i te mau tamahine. Mai te peu ʻaita te rahiraʻa tamahine i niʻa i te faito o te mau tamaroa, i te pae o te mau māʻona i tāpurahia i roto i te ʻāmuitahiraʻa, tē ʻitehia ra te tahi maraʻaraʻa i teie mahana, 35 i niʻa i te hānere o te mau māʻona tāpito tāpō nei, e mau tamahine ia. I pape nō te tupuraʻa te tītiʻaraʻa o te mau ʻaito taureʻa i tītau nei e reva i te fenua Salvador nō te tataʻuraʻa ʻaito nō te ao nei a te mau taureʻa. 16 māʻona tei tataʻu atu inanahi, i rotopū ia rātou ʻo Keo Chabrier tae noa atu ia Kohai Fierro, nā ʻaito toʻopiti ia tei ʻōputiʻa i roto i te tuhaʻa o te mau taureʻa, e ʻo tei ʻāmui atoʻa i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei nō te matahiti maʻiri i tupu i te fenua Peretiria. Taʻa ʻē noa atu te parau o te tītiʻaraʻa i te feiā tataʻu, ʻua riro atoʻa ra ei faʻaineineraʻa pāpū nō te taʻata faʻaineine o te pupu māʻiti, ʻoia hoʻi ia Steven Pearson. Nāna e tāpeʻa mai i nā 12 māʻona hōrue maitaʻi roa aʻe, te fā nō te pupu māʻiti, taʻa ʻē noa atu te mau tiʻaraʻa nā niʻa i te māʻona tātaʻitahi, ʻia ō ʻoia ʻo Tahiti i roto i te ʻānaʻiraʻa o nā 10 fenua maitaʻi roa aʻe nō te ao nei. I Taʻaone, ʻua haʻamata te haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia i te pae o te hoe vitiviti, nā te mau peniamina Piritaina e te mau pitaina i ʻōmua i teie tataʻuraʻa, hau i te 300 rātou tei tiʻa atu i mua i te rēni faʻarevaraʻa nō Taʻaone. Taʻa ʻē noa atu te haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, tē faʻaineine atoʻa nei te ʻāmuitahiraʻa i tāna mau pupu māʻiti nō te haruraʻa ʻaito nō te ao nei. Muri mai ia Tahiti i te matahiti e 2018 ra, e Hollande i te fenua Peretāne i te matahiti e 2020 ra, nā Hilo i te fenua Vēhi e fāriʻi i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei o te hoe vitiviti nō teie matahiti. E tupu teie tataʻuraʻa mai te 10 tae atu i te 15 nō ʻātete. ʻAita atu e fā tō te fenua i te haruraʻa ia i te mau fetiʻa ʻauro atoʻa, e ʻia mau mai hoʻi tō tātou fenua i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua. Terā mai, i niʻa atoʻa i teie hoeraʻa, ʻua hope roa atoʻa teie veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei. Roto maʻa te mea tei mai te mātorohia e horo noa i te ʻāfa tā tātou mau parau ʻāpī, nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, ananahi pō, te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, tā tātou veʻa Tahiti, pāʻinahia mai Juliano Tautu, i niʻa ra i te ʻori a te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Māhina, i roto i tāna heiva taureʻa tātou e taʻa ʻē atu e poroʻi, maitaʻi tātou, pārahi, ʻia ora.